Welcome back sa JB Mini Farming. Mayong hapon muna nga tutong gitam na namo og red spinach nga isa ra kabuk ani turok. Dili na mitong similia sa kuan kung palito nam sa tindahan nga alugbati. Ito nag yung bunga mismo sa alugbati nga naa diri. So ako ning gunahan man akong imong mangguna ko karon para tam na magbalik tong dili na tong commercial nga seeds sa alugbati. Dili ko to ng bunga sa alugbati nga nagi diri lokal. Guna ko maligpisa dalaguna. Salamat kay sa paglantaw. May hapon, amping.